Kunezinto ezenzekayo when umntu esiva kamandi. Kuba neentetho umntu azithethayo xa esiva kamandi. It's like you create environment ye-possibilities, if I can put it that way. Once uba intliziyo igcobe, ibe excited, yeah, you are creating the atmosphere of possibilities. Glory to the Most High. If safuna ukukhumbula, ithi iBhayibhile kuchapter number 8 kwincwadi kaGenesis, ithi iBhayibhile phaa, wathi esakube ewelele kwelaa cala lingumhlaba omtsha uNoah, ithi iBhayibhile phaa wenza isibingelelo, emva koko wenza idini elinyukayo kuYehova. Ithi iBhayibhile phaa, ithi iBhayibhile, ithi wava kamandi uThixo. Ithi okwakubingelela kukaNoah kwazisa ivumba elimandi emakhaleni kaNkulunkulu. Ithi emva kuba uNkulunkulu eve iphunga elimandi, wagqiba, ithi iBhayibhile, wagqiba uThixo entliziyweni yakhe that akasophinde umhlaba awutshabalalise ngendlela awutshabalalise ngawo ngenxa yentliziyo yomntu embi kwasebuncinci bakhe. You can change izinto, oh bathandekayo. Oh, all right, let's fine. Amen. Once ba inhliziyo igcobe, uvulela ithuba ngoba zi-high ii-chances zokuba ungareceive izinto ezimnandi xa inhliziyo igcobile. That is why kubalulekile to always keep your heart pure, ngoba you allow a space of possibilities. Hallelujah. Now wava kamandi uIsake, wamsikelela uJacob. Uyamchaza ba, hey, kodwa ivoice, ewe kona ubuxoki obu unguye, hey, but ivoice, uyabona uba laa nto ayityileyo ayiva, because ebenongayenzi laa nto, ebengenongayenzi, ebenako ukungayenzi noba bamsikelele, because ebengekho, akavanga nto. Ewe, uve ngodiva uba kuthiwe owenze le nto uza kusikelela, but ebenechance nobani ba uIsaka angangamsikeleli because of uyawarecognize nangona engaboni, but uyawarecognize, but the voice is not, uyawapick up ukuthi ivoice ayo, but umangazwa into yobana uba apha emzimbeni nguye, kodwa ivoice ayinguyanga. But even though kunjalo, wamsikelela. Emva koko umama wayiqonda into yobana uba ukubuya kukaEsawu kuzawuba yincesa. Wathi, "Khawuleza uphuthume ubheke kwaLabani, ngoba umkhula wakho kwafika kuyakuba kubi, ngoba le ntsikelelo yeyakhe." So uyabaleka apha, ubaleka into ayenzileyo ngemva. Ewe, intsikelelo uyifumene, kodwa usabaleka. Kuyenzeka usikeleleke, but ube kanti usesendleleni, usabaleka, ukafumani rest. Ewe, ithi iyakhombisa uba intsikelelo kuyenzeka uba ingangakuniki rest. Iba khona intsikelelo ekunika irest, kodwa iba khona intsikelelo engakunikiyo irest. Fumaniseka uba usabaleka ijubane. Usikele umntu obonayo phaa akaboni intsikelelo, but ubona umntu obalekayo, kodwa wena ube ugcwele intsikelelo, but you are still on run. Then tell me, how can you find i-comfort ekutsheni ezinye izinto zi-divine, zi-divine, zi-divine? Because ngexesha afikayo kule ndawo, ithi iBhayibhile kwahlwa, wafuna ukulala, ithi uba wakhangela into angaqamelela ngayo. Ithi iBhayibhile uba wafumana ilitye, waqamelela ngalo. Kanti akusitshe nje eli aqamelele ngalo, it was one of the stones uyisemkhulu awokha ngaso isibingelelo kuYehova. Kwaba ne-agreement phakathi kwakhe noNkulunkulu. Ha, kwabakho i-agreement phakathi kwakhe noNkulunkulu. Esiyapha nje akayazi into eyenzekayo before, akayazi. Uyapha soba yena bezibalekela nje, but indawo inomthelela yona, indawo itself inomthelela wokukubamba. Yambamba laa ndawo. Even bembambile laa ndawo, wafumana elaa litye. Kanti akusitshe nje, lilitye that was meant to attract, to evoke. Amen, the intervention of God into the matters of man. Ithi iBhayibhile wathi sanele eqambelele, wabona ingilosi. He had an encounter, bona ingilosi isehla, zisenyuka, zisehla. The ministry was already happening, that place was already in motion, yayisebenza. Wafika wadibana nenye into angayaziyo, kanti yinto yagcinwa kuyisemkhulu uAbraham. Apha khona wabhambathisa noNkulunkulu. Amen. Let's read the word. I think now I brought you into what is happening here. Amen. And Jacob awaked out of his sleep, and he said, "Surely the Lord is in this place." This was after the encounter abeka nayo while elele. Ngoba when ulele, your emotions are not functioning. Xa ulele, imizwa yakho iyathula. The spirit is the one that is busy. Amen. So the spirit of this man was busy interacting with the one that was standing. Ithi iBhayibhile ba wabona uYesu emile ngasenhla. UYesu wayemile ngasenhla njengoba nje kwenzeka yonke lento. And then wavuka ke, waphaphama. Ekuphaphameni kwakhe wathi, "Surely the Lord is in this place, and I knew not." Amen. Surely the Lord is in this place, and I knew not. Amen. Surely the Lord is in this place, and I knew it not. Kuyenzeka ube sendaweni ungazi. Amen. But let's continue. And he was afraid. Ndifuna ubambe ke izindawo zibalulekileyo alive. Ithi iBhayibhile phaa, and he was afraid. He was afraid. He was afraid and said, "How dreadful is this place? How dreadful is this place?" Ithini enye version, Paul, verses number 17? How awesome. How awesome is this place? Ithini enye version? How awesome. How awesome. How awesome. All right. Amen. Hey, how dreadful is this place? Amen. Ithi xa idlulayo, this is none other but the house of God, and this is the gate of heaven. Number one, it is the house of God. The very same house of God is the gate of heaven. Sayiva le ndawo, akho building pha, akho bantu, akho building, akho bantu, but uthi this is none other but the house of God. That place was the house of God. That place was the house of God. And into aye yenzeka kuye kule house of God yokuqala, he was afraid. Ngamanye amagama, the fear of the Lord was in him. The fear. If ever usendlini kaNkulunkulu and you are lacking fear, that means awukho sendlini kaNkulunkulu. Indlu kaNkulunkulu yona itself ikubanga kube khona uloyiko, kuba noloyiko endlini kaNkulunkulu. The moment ungabi naloyiko, uvalela amathuba okusebenza kaNkulunkulu, because kukho ukungabonakali kwakhe uNkulunkulu, but ipresence kaNkulunkulu izisa lento kuthiwa luloyiko. He encountered fear first endlini kaNkulunkulu, in the house of God. If in the house of God abantu abanalo uloyiko lalo mntu abaze kuanimangani. You want to see God, but uloyiko kaNkulunkulu alukho. How can banimbone uNkulunkulu where the fear of the Lord is not there? You want to see the miracles, you want to see deliverance, you want to see healings taking place. How, when ungakwazi ukurecognize the presence of God in his house? Ngoba his presence, into eyenza izisa uloyiko. Awenzi noma kanjani endlini kaNkulunkulu.